balasang napanak nagpasyar. Iti balasang napanak nagpasyar ko nana. Ay manong ko dumanon ka ditoy. Manong ko taag tugaw ka. Nakyam amo agket ay agner nervyosa. Apeg lulusag ka man. Nakyam amo agket ay agner nervyosa. Ay, agner nervous Nakyam ka. amo agket ko nana. Manong ko di kag nervyos. Nakam amo kami ay agner nervyosa. Impod noktoy ayat ay mababainak. Ni Manong me. Impod noktoy ayat ay mababainak. Impod noktoy ayat ko nana. Agpadat at maripik na. Impod noktoy ayat ko nanakit. Manong ko ay ayaten kami. Inig gamagtangan ay mababainak. Inig gamagtangan ay mababainak. Inig gamagtangan kunana ay adayo kapay ay ayatek. Inig gamagtangan ay mababainak. Inig gamagtuming ay mababainak. Ingat nga itong Inig gamagtuming ay mababainak. Inig gamagtuming kunana umas asideg ay ayatek. Inig gamagtuming ay mababainak. Inig gamagpuseg ay mababainak. Ikanang tadlatan eh. Inig gamagpuseg ay mababainak. Inig gamagpuseg kunana may labesen ay ayatek. Inig gamagpuseg ay mababainak. Inig gamagbarukong ay mababainak. Parehek ka kita. Inig gamagbarukong ay mababainak. Inig gamagbarukong kunana ay adayo kanayayatek. Inig gamagbarukong ay mababainak. Inig gamagpusong ay agalo-alon. Ni amot suot-suot. Inig gamagpusong ay agalo-alon. Inig gamagpusong kunana ay asideg kanayayatek. Inig gamagpusong ay mababainak. Inig gamagtenga ay di makatalna. Oh, no. Inig gamagtenga ay di makatalna. Inig gamagtenga kunana isoday tanayayatek. Inig gamagtenga ay di makatalna. Inig gamagtenga ay adda iming na. Ay, weekday ta. Inig gamagtenga ay adda iming na. Inig gamagtenga kunana ay niwat ko ang may kadwa. Inig gamagtenga kunana ket alwadam no kagaten naka.